أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа бицине бокьун буго цо гӀибадаталъул хӀакъалъулъ, жиб муъминчияс гурони гьабулареб. Яги цо гӀамалха, цо сифат буго гьеб муъминчиясулъ гурони жиб батулареб, муъминчиясулъ гурони жиб дандги чӀвалареб. Нилъеда лъалаха, нилъер диналда жаниб кӀиго рагӀи буго: бусурбанчи абурабги, муъминчи абурабги. КӀиябго рагӀи цо-цо мехалъ цохӀо магӀнаялда хӀалтӀизеги гьабула, амма кӀиябго рагӀиялъул батӀаго магӀна гьабизеги бегьула, батӀаго магӀнаги кьола алъие. Нилъецаги абула, мисалалъе, гьав чи муъминчи вугин абун. Ай, жинца диналъул тӀалабал, дов бусурбанчиясдасаги цеве ккун, жинца тӀаде босун тӀалабал тӀуралев чиясда нилъеца муъминчила абула. Аллагьасул амру-нагью тӀубалев чиха, гӀасилъиялдасан цӀунула-къайзе хӀаракат бахъулев. Ай, муъминчиясул даража цӀикӀкӀун кӀудияб буго бусурбанчиясул даражаялдаса. Гьелъинги абула: «كل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمنا», – абун. Ай, кинавниги муъминчи бусурбанчи вукӀуна, кинавниги бусурбанчи муъминчи вукӀунаро. Гьанже щиб гьеб гӀибадат, щиб гьеб сифат, гӀамалин абунани жиб муъминчиясулъ гурони букӀунареб? Гьелъие жаваб кьолеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъ, жиб бицараб Ибну Мажагьица. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Какие чуриялда даимлъуларо муъминчи гурого. Кидаго каки чуриялда вукӀинзе жинца хӀаракат бахъулев чи, гьев чи муъминчи гурони вукӀунарил абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, каки чурани биххана, каки чурана, каки чури биххана, каки чурана. Кидаго жинца каки чуриялда вукӀинзе хӀаракат бахъулев чи, гьев чи муъминчи гурони вукӀунарин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щайгурелъул цоги-цогидаб мехалъ как базе кканани, цинги Къуръаналда хъвазе кканани, доба тӀаваф гьабизе кканани, жиндие каки чури шартӀ гьарурал гӀибадатал, гьеб гьадинги бокьараб бусурбанчияс гьабулеб жо буго гьеб. Амма кидаго каки чуриялда вукӀине даимлъи, гьеб жо диналъул жинца тӀалабал цӀикӀкӀун тӀурал, диналъулъ жинца цинги Аллагьасул амру-нагью тӀубазе цӀикӀкӀун хӀаракат бахъулев, ай, муъминчиясулъ гурого каки чурие даимлъи, гьеб жо буго букӀунареб жо. Цинги гьедин вукӀин гьеб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатги буго, щайгурелъул ва фикъгьиял тӀахьазда буго бицун, мисалалъе, ХӀашиятул Бужайримиялда абулеб буго Бужайримияс: «يندب إدامة الوضوء». Суннатаб бугила каки чуриялда даимлъизе. Каки чури биххана, каки чурана, биххана, каки чурана, гьаб къагӀидаялъ. Гьанже гьеб жинца абураб жо Бужайримияс гӀиллалъунги хъвалеб буго гъолъие. Гьелъие гӀиллаги бугила гьадин даимлъиялъе хӀадису къудси. Ай, жиб бачӀараб Аллагьасул рахъалъанха, жиб буго лафз аварагас бицараб жоялда абула хӀадису къудси. Гьеб бакӀалда абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абунила Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам: «يا موسى، إذا أصابتك مصيبة وأنت على غير وضوء فلا تلومن إلا نفسك». Ле, Муса, дуде цо тӀаде балагь, къварилъи бачӀанани, мунги каки чуриялда гьечӀеб хӀалалъ, дуца гӀайиб чӀваге дудаго гурого. Каки чуриги гьечӀого дуде цо балагь бачӀанани, гьеб мехалъ дудаго гурони гӀайиб чӀваге дуца. Гьалъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, каки чуриялда вугев чиясе Аллагьасул рахъалъан цо хасаб цӀуна-къай букӀунеблъи. Цинги гьеб жо хӀалбихьун лъалел чагӀазда, гьеб каки чуриялда рукӀине хӀаракат бахъулел чагӀазда гьеб лъалебги батила, бичӀчӀулебги батила гьеб. Цо батӀияб хӀал букӀуна черхалъул каки чуриялда вугеб мехалъ. Хасго гьеб цӀакъго-цӀакъ халлъула цо жакъа заман лъикӀаб гуреб заман бугелъулха. Кинаб рахъ босананиги, цо машиналда за рулем вугеб мехалъ, цо пуланаб цинги хӀалтӀи гьабулеб мехалъ, цо каки чуриялда вугонани, цинги рекӀее цо бицунеги лъалароха, бицун бичӀчӀизеги бичӀчӀулареб цо батӀияб парахалъи букӀуна какичуриялда вугеб мехалъ. Гьанже гьединго цинги гьеб какичуриялда даимлъи, гьеб жо ризкъи гӀатӀилъиялъе сабаблъунги бихьизабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дум гӀала тӀагьаратин, ювассагӀу гӀалайка ризкъу». Мун даимлъе какичуриялда, дуе дур ризкъи гӀатӀид гьабилила абун. Цинги гьеб какичуриялда даимлъиги бигьаяб букӀунароха гьеб. Хасго гъолъие санагӀалъи гьечӀеб мехалъ, гъолъие условия гьечӀеб мехалъ, гъо бигьаяб букӀунаро, гьедин бигьалъи гьечӀегӀан заманалъ, цинги дуца какичуриялда даимлъизе хӀаракат бахъулевлъун мун вугонани, гьелъул кириги цӀикӀкӀараб буго, гьелъул даражаги цӀикӀкӀараб буго. Масалан, нилъеда лъалаха хасалу заманалъ, цинги квачараб мехалъ какичури, гьеб черхалъе гьедигӀан бокьулеб жо букӀунаро. Яги, мисалалъе, цо макьу бергьараб мехалъ, какичуризе ин, гьебги цо гьедигӀан черхалъе бокьулеб жо букӀунаро. Цинги, мисалалъе, парччиги босун, какичури гьабиги, кранталда нахъа гьабулеб какичуриги, гьебги цохӀо букӀунаро, бигьалъиялъулги захӀмалъиялъулги рахъалъга. Хасго цинги гъо парччиги гьечӀо жеги дубасан босун цо шишагун какичуризе ккараб мехалъ. Хьиталги рахъун чуризе ккараб мехалъги, дов тапочкабазда вугеб мехалъ чуризе ккарабги. РоӀолел багӀараб заманалъ чурулеб какичури, черхалъе рахӀат кьолеб цӀороралъеца гьебги, хасало чурулебги цохӀо жо букӀунаро гъоб. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица бицараб хӀадисалда: «Ала адуллукум гӀала ма юкаффируллагьу бигьи аль-хатая ва ярфагӀу бигьи ад-дараджат?» Дица нуж тӀоритӀилищ, дица нужда малъулищ, малъилищ гьеб гӀамал, гьеб гьабиялдалъун нужер мунагьалги чурулеб, нужер даражаги борхулеб? Малъин аварагас абураб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абураб заманалъ, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Исбагъул вудуи гӀалал макаригьи». Черхалъе бокьун гьечӀеб хӀалалъ, черхалда рихун бугеб хӀалалъ какие чури. Гьеб жо бугила дур мунагьалги чурулеб, дур даражаги борхизабулеб жо, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо мисалаздалъун щула гьабураб мехалъ, гъоб цӀикӀкӀун рекӀелъги хутӀула, гъолъул цӀикӀкӀун асарги букӀуна. Цо бихьараб жоха, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, Къуба больницаялда аскӀоб бугеб мажгит лъалаха нужеда милъи бугеб. Гъолъул кӀиабилеб этаж балеб букӀана гъосул къапила гъоба къед гьабулел. Радалиса нахъе гъозда цадахъ къалъизегӀан дунги вукӀана гъова. Гьаб бакӀалда дида халтараб жо буго, дова къеда тӀад тару этажалда хӀалтӀулев вугев чи букӀун батлаха, гъосул чехь-бакьалъе гӀузру щиб букӀун батананиги, щуго нухалъ лъаларо, анлъго нухалъ лъаларо, гӀодовеги рещтӀунев чияс какичури гьабуна. Цинги гьединго тӀахьазда бицен хъвараб жо буго, пуланав цо валияс чехь рихщун, къаси рихщун унтун вугев чияс 70 нухалъ чурана какичури. Ай жив нагагьса какичури гьечӀого хеялда хӀинкъунха. Цинги хасаб какичуриялда даимлъиялда тӀадеги батӀаго хиралъи буго, кири буго какичуриялда кьижиялъул. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бухариясги имам АхӀмадицаги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иза атайта малжигӀак, фатавадда вудуака лиссалати». Мун дур кьижулеб бакӀалде унеб мехалъ, дуца какие чури гьабе, доб какие гьабулеб гӀадинха. Как баялъе дуца каки чурулеб гӀадин, гьагъадинаб каки чури гьабе дуца кьижизе унеб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щай гъоб тӀоцебесеб иргаялда, щайгурелъул, гъоб кьижи буго, гъолда абула ахул мавти, хвалил вац бугин абула кьижиялда. Щайгурелъул кьижараб мехалъ, хвараб мехалъ гӀадин рухӀ нахъе босула нилъер. Цинги гъоб жиндие къадар щварав, жиндие уже гӀажал щварав чиясул Аллагьас рухӀ тӀокӀалъ тӀадбуссинабуларила. Ай, хварав чи холилаха гъов, кьижарав чи кьижун ватараб мехалъ холила. Жиндие жеги гӀажал щвечӀев чиясе ворчӀараб мехалъ ворчӀиялда аскӀо рухӀ тӀаде буссинабулила абун бугоха. Гьединго аварагасда гьикъараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀабаранис бицараб хӀадис буго гьаб. Я Аллагьасул Расул, «Аянаму агьлул жаннати», алжаналъул агьлу кьижулищин цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Алжаналъул агьлу кьижулищила? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ан-навму ахул мавти ва агьлул жаннати ла янамун». Гьеб кьижи бугила хвалил вац, алжаналъул агьлу кьижуларила. Гьесинги щиб ккананиги, кин кканиги каки чуриялда кьижун вукӀине, гьелда тӀадеги. Байгьакъияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман бата тӀагьиран, бата фи шигӀаригьи малакун». Жив каки чуриялда, вацӀцӀалъиялда кьижизе арав чи, гьев кьижизе араб мехалъ, эсул парталалда гьоркьов, парталалда гъоркь вукӀунила малаик. Малаик вугоха нуранияб жо, гъосе къаркъала букӀунаро. Парталалда гъоркь вукӀунила малаик, гъов кьижаравлъун вугев чи, жив вочӀанщинахъе, гъос хьибил сверанщинахъе. Малаикас гьарулила: «Аллагьумма гъфир ли гӀабдика фулан, фа иннагьу бата тӀагьира». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дур гьав пуланав лагъасе мунагь чуре, гьев рацӀцӀалъиялда кьижизе анин абун. Гьарулила малаикас. ХӀадисалда рехсей гьабураб рацӀцӀалъи абураб жоялъул гӀалимзабаз Ал-Мунавияс яги Манавияс Файзул Къадиралда кӀиго магӀна гьабулеб буго гъолъие. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб бугила загьираб рацӀцӀалъи. Жибго чорходаха, чорхол рацӀцӀалъигиха черхалда тӀад хъублъи гьечӀого. Ва гьединго гьес абулеб буго гьелъул магӀна каки чури абунха. Гьеб бугила загьираб рацӀцӀалъи. Цогидаб рацӀцӀалъи бугила батӀинияб рацӀцӀалъи, гьеб бугила тавбуги гьабун кьижи. Гьале гьадинаб къагӀидаялъ кӀиябго данде гьабуни, каки чуриги гьабун, тавбуги гьабун, цинги кьижизе арав чиясе малаикас букӀунила дугӀа гьабулеб: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьасул мунагьал чуре, гьав каки чуриялда, рацӀцӀалъиялда кьижизе анин», – абун. Ва тӀадеги жеги гьаб хӀадисалъе баян кьолеб буго гӀалимзабаз, Нававиясги, Ибну ХӀажарасги. ТӀоцебесеб иргаялда цинги жив, гъолъул магӀна бугила гъодин кьижиялъул, каки чуриялда кьижиялъул. Жинде тохлъукьего ракӀалдаго гьечӀого, кьижараб мехалъ хвел бачӀинчӀого букӀине. Ай, хвел бачӀанани, жив рацӀцӀалъиялда, каки чуриялда хвезе вукӀинеха. КӀиабилебги, жинда кьижарав чиясда рихьулел макьаби рукӀунила ритӀарал, каки чуриялда кьижанани. Ва абгӀаду мин талагӀуби шайтӀани бигьи. Каки чуриялда кьижарав чи шайтӀаналъ валъаргъи, шайтӀаналъ цинги махсараде ккейха, ай гъо шайтӀаналъул макьи бихьи. Гьелдаса рикӀкӀадавги вукӀунила гъо каки чуриялда кьижизе арав чи. Гьеб бугила гьелъул магӀна абун абулеб буго гӀалимзабаз. Гьелъ диналъул вацал кумек гьабеги, тавфикъ гьабеги, хасго гьаб жакъа нилъер заманалъ щинав чиясул рокъобги, мажгиталдаги, жакъа киса-кибго нухда вугонаниги санагӀалъи гьабун буго, хинаб лъим буго, гӀодор чӀезе санагӀалъи буго, каки чуриялда даимлъизе цӀакъ бигьаяб заман буго, дун нилъер умумузе гӀадин гурого. Аллагьас кумек гьабеги диеги хутӀаразеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.